Africa. Fata umupira bahanahana neza cyane, bahanahana neza cyane. Oswin Regan Apolis comeka sipa Parsavele Mbule, barebana neza cyane umupira kwa Talente Mbata. Yerimini wa mbere ashyirwa kabiri ku ruhande, aritakuma uyu mwana w'umuzuru ohereza ikompura mu izamu. Uwo bita Fiacre akora umupira twari tuzi ko ukuyemo, unyerera gatoya cyane kuri ziriya ga yambaye ujya mu izamu. Fiacre Ntwari sinzi ibintu yararangariyemo, umupira ashatse kuwukubita n'ibiganza ngo ukuremo, ariko ntiyashyiramo imbaraga, uranyerera uvamo. Afrique fasaze, atansiyo ashyira umupira ruguru gatoya cyane. Ikipe iri iwayo ni uko ikina. South Africa mu isura ya Brazil, pase za hapa na pale, bahanahana neza, confidence iri hejuru, icyizere kiri hejuru kabisa. Terekamo igitego cyiza cyane, uyu mwana utsinze igitego cyiza cyane kabisa. Igitego cyiza cyane. Talente Mbata, umusore w'ikipe ya Orlando Pirates, rekuri shoti ritarabaho. Talente Mbata, reka tuanze turi Afrika y'Epfo, iki nicyo isho Bafana KwaZulu Natal Unjani Bafana zamuka n'umupira, pase za hapa na pale, kubaganya defense y'Amavubi, kubaganya Mutsinzi Ange, Manzi Thierry, Kagege bose baracanganyukirwa. Tera umupira bawukuramo uyu musore Oswin Regan Apolis, uyu mumetisi, uyu muzungu, umugani wa Wasiri y'umuzungu uri muri 11 b'Abanyafurika y'Epfo, ariko akaba harimo uyu muzungu Oswin Regan Apolis. Umupira banje kuwuswata, ari kurangura mugarukira wenyine mu rubuga rw'amahina, nta muntu umwegereye, nta marikaje. Areba Fiacre uko ahagaze, aravuga ati muri Kaizer Chiefs nsanzwe nkuzi. Umupira arawukaraga, umuminurira mu ncundura kabisa, hepfo gatoya cyane ukavinga, awushyira hirya kabisa muri 180 mu mfuruka y'Epfo. Uwo bita Ntwari Fiacre aravuga ati iki kibuga nakibayeho, ahaterera rwose ivi agwa mu nka, ayoberwa ibibaye. Ishoti icumu, shoti kabutindi kabisa. Tingisha nyavu, shoti ramere cyane. South Africa Bafana Oswin Regan Apolis from Orlando Pirates. Bafana South Africa. Afrika y'Epfo 2, Amavubi y'u Rwanda ubusa. Iminota 27, iminota 27, u Rwanda ubusa, South Africa ibitego 2. South Africa amahirwe agenda